Y gymsachau me yin le, uair and j. A da jiffer shores a cloch gan, cloch analog, eis cloch digitach. Ir cloch analog hiu araf an gyda iach, spag fwr agus fig. An spag fig y gysig na hwydden. Han spag fwr y gysig na minuten. Han spag fwr yn sio glwysyd 30 minut. Bo neu hwydden gwle hwyr yn jay neu. Ir cloch digital han y hwydden i'r dyf cli. A da dot ansa fi'n han y minuten y sialtyn 30 minut. Mae'r sien sé le uair yn jay siach a han. J yn uair a ha e. Ha e le uair yn jay yn ma. J yn uair a ha e. Ha e le jay ja. J yn uair a ha e. Ha e le uair yn jay 3. J yn uair a ha e. Ha e le uair yn jay 5. J yn uair a ha e. Ha e le uair yn jay 8 ma. J yn uair a ha e. Ha e le uair yn jay 4 glifa. J yn uair a ha e. Ha e le uair yn jay 9 ma. J yn uair a ha e. Ha e le uair yn jay 10. J yn uair a ha e. Ha e le uair yn jay yn uair diag. J yn uair a ha e. Ha e le uair yn jay siach ma. J yn uair a ha e. Ha e le uair yn jay da uair diag glifa. J yn uair a ha e. Ha e le uair yn jay sia sganyal. Tian yn cloch ac y tîn. Siawl na jiffer uair yn